En los llanos infinitos donde la tierra parece no tener final y el cielo arde en tonos rojos durante el atardecer, existe un silencio que pesa más que la misma noche. Un silencio que ha sido rompido desde hace siglos por un silbido que nadie debería escuchar. Un silbido que anuncia la muerte, el silbido del silbón. Los llaneros cuentan que en las noches profundas, cuando las estrellas parecen más frías que la soledad, se escucha un sonido extraño que recorre el viento. Un silbido que siempre se repite igual. Do, re, mi, fa, sol, fa, mi, re. Lento, helado, casi hipnótico. Pero lo más aterrador es que si lo escuchas cerca, significa que está lejos. Y si lo escuchas lejos, significa que ya está detrás de ti. Nuestra historia comienza en una finca olvidada de los llanos venezolanos, donde un joven llamado Emilio vivía con su abuelo. El viejo llanero era un hombre duro, curtido por los soles implacables, y conocía cada sombra y cada espíritu que habitaba esas tierras. Desde niño le advirtió a Emilio: cuando caiga la noche no te alejes del rancho, aquí hay cosas que no perdonan. Pero Emilio, curioso y joven, nunca creyó realmente en aquellas advertencias, hasta el día en que escuchó el silbido por primera vez. Fue una noche en la que el viento soplaba extraño, con esa voz que parece traer secretos desde el otro lado del llano. Emilio estaba recogiendo agua del pozo cuando lo escuchó. Un silbido largo, perfecto, como si alguien lo estuviera imitando con precisión musical. Se quedó inmóvil, sintiendo cómo un escalofrío le recorría la espalda. El silbido parecía venir de muy lejos, casi del horizonte. «Abuelo», susurró al entrar, «creo que escuché algo en el llano». El viejo levantó la cabeza lentamente y su rostro palideció. «Te dije que al caer la noche no salgas. Ese silbido no pertenece a ningún vivo». El abuelo comenzó a encender todas las lámparas del rancho y cerró puertas y ventanas con una prisa que a Emilio lo hizo temblar. «Hoy no duermas, muchacho. Si lo escuchaste, él ya te huele». Esa noche, el viejo le contó la historia que durante generaciones ha atormentado los llanos. La historia del Silbón, un joven arrogante que, cegado por el odio, mató a su propio padre. Cuando fue descubierto, los llaneros lo amarraron, lo torturaron, lo maldijeron y lo condenaron a vagar eternamente con los huesos de su padre en un saco como castigo divino. Desde entonces, su espíritu recorre los llanos, buscando víctimas, siguiendo a quienes encuentra solos, alimentándose del miedo que provoca. Emilio escuchaba, incrédulo, pero no podía ignorar la sensación de que algo lo observaba desde afuera. El abuelo agregó: «Si el silbón te marca, no hay escape. Él camina lento, pero su maldición es eterna». A partir de esa noche, todo comenzó a cambiar. Los perros del rancho, que siempre eran ruidosos, no ladraban. Gemían, como si algo invisible los aterrara. Los caballos se inquietaban sin razón, y la brisa nocturna llevaba consigo un olor a huesos secos. Emilio empezó a sentir que algo lo seguía cuando caminaba por el campo, una sombra que no alcanzaba a ver, pero que siempre estaba ahí, detrás de él, respirándole en la nuca. Una madrugada, mientras dormía, escuchó el silbido dentro de su habitación, no afuera, dentro. El terror lo paralizó. El aire se volvió pesado y en la oscuridad sintió la presencia de alguien parado en la esquina del cuarto. No podía verlo, pero sabía que estaba ahí. El Silbón. Un olor nauseabundo, mezcla de huesos viejos y tierra húmeda, llenó el cuarto. Luego escuchó algo arrastrarse, como si un saco pesado cargado de restos se moviera lentamente hacia él. Emilio gritó, y su abuelo irrumpió en la habitación con una linterna, pero no había nada. Solo el eco del silbido alejándose. Desde entonces, cada noche se volvía peor. El silbón se aparecía más cerca. Emilio lo veía de reojo. Una figura alta, huesuda, con una caja torácica tan larga que parecía tocar el suelo.
Sus ojos eran pozos vacíos y sobre su hombro un saco sangriento que goteaba algo espeso. A veces el saco se movía, como si los huesos dentro estuvieran vivos. Una noche, Emilio despertó con el Silbón parado a los pies de su cama, inmóvil, observándolo. El miedo le robó la voz. El espíritu levantó lentamente su saco y lo dejó caer frente a él. El sonido de huesos rompiéndose llenó la habitación. Luego, el Silbón abrió su boca, una boca que no tenía labios ni carne, solo una grieta oscura de donde salió un silbido tan agudo que las lámparas se apagaron. El abuelo entró a tiempo de ver cómo la sombra del Silbón se desvanecía entre los muros. «No hay forma de escapar», murmuró el viejo. «Lo único que podemos hacer es resistir». El Silbón empezó a aparecer incluso de día, entre los árboles, en los potreros, en los reflejos del agua. Emilio ya no podía distinguir si estaba despierto o atrapado en una pesadilla eterna. Los animales morían sin explicación. El viento silbaba incluso cuando no había brisa. Y el olor a hueso podrido, lo perseguía a todas partes. Una tarde, el abuelo cayó enfermo. Emilio, desesperado, lo llevó a la cama, pero el viejo apenas podía hablar. «Él vino a buscarme, pero al final te quiere a ti», susurró. Esa noche, Emilio escuchó el silbido más cercano que jamás había escuchado. No era uno, eran varios, como si sombras múltiples rodearan la casa, llamándolo. El abuelo tomó la mano de Emilio con fuerza. «Cuando él te llame, no respondas. Si lo haces, su maldición será tuya». Pero el Silbón no vino por el abuelo, vino por él. El rancho comenzó a temblar. Las paredes crujían como si un huracán invisible las destruyera desde afuera. Las lámparas estallaron. Los animales gritaban como si algo los estuviera devorando. La puerta principal se abrió sola y el Silbón entró caminando lentamente, dejando huellas húmedas en el suelo. Sus ojos vacíos se clavaron en Emilio. El corazón del joven casi estallaba del miedo. El Silbón levantó su saco de huesos y dejó caer un cráneo frente a él. Un cráneo humano. «Es mi padre», susurró una voz que no era humana. «Y tú serás el siguiente». Emilio retrocedió, pero la sombra lo alcanzó. El Silbón lo agarró por el cuello con una fuerza imposible. El frío era tan intenso que parecía cortarle la piel. El silbido resonó dentro de su cabeza, haciendo que su vista se oscureciera. Pero antes de que la sombra lo consumiera, el abuelo, con su último aliento, se interpuso entre ellos. «¡Déjalo!», gritó. El Silbón se detuvo. Por primera vez, la sombra tembló. El abuelo, con voz débil, dijo: «Tu castigo no es él. Tu castigo es jamás descansar». El Silbón soltó a Emilio, pero tomó al abuelo. Se lo llevó arrastrando hacia la oscuridad del llano, mientras su silbido se perdía en la distancia. Esa fue la última vez que Emilio vio a su abuelo. Desde entonces, Emilio vaga por los llanos buscando respuestas, pero sabe que un día el Silbón regresará, porque una vez que te marca, jamás te deja, y cada noche, cuando el viento sopla entre los árboles del llano, el silbido vuelve. Do, re, mi, fa, sol, fa, mi, re, lejos o cerca, pero siempre ahí, escuchándolo, buscándolo, esperando, porque para el Silbón la muerte no es un final, es solo el comienzo.